Señores de la manada campista, cuando estén en el bosque buscando leña y quieran buscar la mejor leña para su fogata, con el sonido simplemente vamos a saber qué leña sirve y qué leña no sirve. La leña, cuando está buena, tiene que sonar tac, es decir, un sonido seco, así, ¿sí? Este sonido crocante, así tiene que sonar. Perdón, busco una más grande. Esta no sirve. ¿Sí ven? Mejor dicho, la leña que no sirve no tiene sonido. Es así. Esta leña o estas ramas que no tienen sonido es porque todavía están verdes. Lo que está bueno suena así. Escuchen, escuchen el sonido. Ese es el sonido de la madera seca. Obviamente, cuando la abrimos nos damos cuenta que está totalmente seca. Entonces, cuando la madera está seca, siempre va a emitir ese tipo de sonido, señores de la manada campista. Escuchen. Acá. Ahí. ¿Sí? Ese sonido crocante. Cuando la madera no suena, así como esta rama, esta madera no sirve. Entonces, busquen siempre la que haga sonidito. Chao, manada.